and as a nation to elect a president who is a liar, a president who has messed up our education, a president who has Koru 2022, Your Excellency, Koru 2022, siasa ya abeire mchanganyiko. Oroche, squeezy, mpaka saa matanga. Mbale bali siasa ya kongeire sana. Mpaka bali kigento keke, ba mobilize abantu, baache ko babwate siya matanga. Nche no muromoremu naende nche tingo kore rucheche nche igonko batebiga abantu ba minto Kitutu Chache South tuanye transforming. We have transformed Kitutu Chache South. When we went to the president with Honorable JAPHETH Nyakundi, toka tebie president tokole para ya chagetu na Jimmy Angwenyi na Honorable Richard Onyonka para ya marani wochanyakoe para ya agesieka kogenda nyaore toga para yu tuanye kolire onye ndirio montare gonkorere para igare kora kore chiaye ekina kiekene egia kabere batebi gabantu ba minto abagusi lazima tochamo tobwaterane tochamo tokorega siamo asengencho. We were hoodwinked as a community and as a nation to elect a president who is a liar, a president who has messed up our education, a president who has Komoranche egende gekia beire gaiga ekeroro mogusi ntuna abantaba mopi akesa kuye isuko karolenga tokorwana igora siasa esengenje misimamo ya siasa otora chaywe nje na beire bake chairman ya Law Society Kenya na beire bakomanene anti corruption lakini at the end of the day igoma itenga kae kerongo sira kerongo ruense omondo woja kondusi ense sama sikani no mogusio minto ase igonko basaba komoranje abana ba minto mwespi Nyakundi ngosigete pi osoro komoranje chito bauti chia kisiasa inchigera tuitane tobe buna abantu batayite kurwana kero omuntu tikatwara umusimamo ye inche nyasaye mano oja mira otware podium otabe nga RUTO 2 term igongo kwali bagokwane ukole ekiara nabe katibere ekatiba nabere nonde nere obwate okaro mulengonde nabe katiba ya Kenya gotero unabona nkimurangitere nga naru nyamira na achira esengenje onde ensemo ya matiai bote nanje nongwa ko bacha kuru ensemo ya matiai gosabana ga kimbobe kero monto ao ni chinyanya chiaye buya togo ika 2027 olio koira no toko bamagegaya yaye bono nje unango kwana njende ese timu ya matiai nongwa ka namba 6 eliyo koro kuonochi mogo ndika na nje mbera abwo na bali bale sasa meli okoni oyonde babororo lakini egente kenene tora liyo molembe esa abana ba minto bosi pi igeki na kigyo kango sabosoro no na mwesi bimora let's no ngaba usi ntuna abantu abamo asego abantu ba minto be county ya KISII na retire ngore nene sana korwese abantu banyamira omogaka Nelson pole sana naende ntoga enderere go sabera no mongino tiomane kani abana ba minto neba kongo orurega no nyene kero mo kunywa soda ya ino tiago cha nane kero mo kuliki chikure chichi kwebere ligwaiga baka ebe gusi ebe Eldoret ebandons etabia liyo gotena gotenga inturasi matobe amo rasi mainu tigebi ntebi okwana no borro bonge ora kainge mo transmisa 20 ipi motobe gete mo buka wa medo erebia go sere bobe
naenda abana ba minto noene biroge ibitoko boli kero monto kiagara mwaigure mbare bare aso murengo William Ruto na bari bande tamaite abu ase bara ase bagotoka abana ba minto keroge kiyoge kori gukenye ngima teko banga kera ichuma ase toririo karioka na matanga gokwana igorege ntekemo amatanga ayamo igentekemo amatanga ayamo president okobori igentekemo matanga oka ndi mogoja kwende Eldoret mogende na Akuru mogende Meru mogende Lodwa mogende kirase ekiagere kerege ya Kenya ngima bame doate goseba na bame doage mwanchira ni reigo ekiagera mutaka cha mfunguni sharti ya iname intu ntobu atibo kubobe nabona inu asemore nabatuko ba support lakini ntorojo asemore serious asemore go sorry no boro mo bugateli yokaliyo komukonya kwa kachuguna kero mondo. You are not serious. If you become serious, everybody will support you. But we know, how can you tell us to be serious when you do one rally, gusi, and mo ikaranza for 6 months, mwacha kwa another rally, na mo aende kanisa mwacha kwa kusunduka. My friend, it can't be that way, my friend. We cannot hold a community at ransom. It is very important what you have taken. We should not hold our entire community at ransom. Toko nya wakora zero grazing Nyamira na KISII. Na ende litukulia matangoka. Na wanyero kuruwana ukone strategy abantu banje kunya korete sigese matanga mba kururongori mba koena na kende basoka bagenda gochari baenda asama skani ya manene erebiya go sere bobe na igure no nyensena tabuna ateba nga asigete omweshimi wa Nyakundi okwana ga asigete lakini ochaka kukwana oteba mangana mange sana. But I want you to be very keen omanyaiga omweshimi oyo JAPHETH Nyakundi achori na UDA ale national treasurer UDA goseba na bamito wake ale national treasurer UDA bona aye oratene na aga kando engo ikaransare se committee yaye ese committee ri bayo karansa se national caucus na ero go ikaransa bari batano ochake kuramo mudosi oye ebiskuti utata ko ekene Kenya sa etali asobo bekiagera mande inko gendaro mukutano yo na kiota ti president yemurigereri. We must respect territories. Yare gocha kobangi tutu chache south sawa na bako teba nae wacha gochega lakini mochumbo oyo achorire na UDA nere ta gwanche party leader yaye eumie goseba na bamito gake no nyene kerota etegwake party leader. You must use gose president, you must use wisdom. At one point to gotebanga inchena JAPHETH tokagenda ali ase president tokakwana igore para lilikuwa kolire raini egyo waonchoka. We cannot have a president ore elaya na aye elaya gose president yaki ngai mwa chieta se president ka koe para bono onchokiro abaire naende bono elaya. I mean obororo obonge tukunya gukora ga umuntu bwa tobororo ogosoka ga intubuna abagusi genango Kisumu otebe intubuna abagusi no president tate by force genango Eldoret otebe intuna abagusi tate obo president by force. It cannot be. Omora atiko obuoro mumako boli gente kitali okoboka saa 5 kwa magotenga no president bale bako teba tuta mungoroke bana. Yes, asante sana omugaka Elvis tafadhali asogo togosera na samo wakirire toe direction igagusi koruorwe county ga ekerego kiabwate dignity obo governor ekerego kiabwato okware koro mugaka gwete wote ono mugavana gweta kago ikaransane koro ono mugavana uyo no mugavana kago kwana asasa abantu ono mugavana ko gwesoka uyo no mugavana tata toe direction gaki because the direction we are taking direction onyo obora ina buo obona buko kunya kokorekera kera ase chi county baka kera ase chisegita bwa tumagoro abantu babwa tuburulio koge chiri na kiro muntu oange okobwa tali kondo gwachakira gotenge chiguma pema ora kage umuntu okogoseire ense ya tata chiera make obogimo bono obwenge obogambi obonya saye okorwa chikure chikwebererigwa na JAPHETH Nyakundi nkoira nare tamwende goseba na bamito gake bono otebi JAPHETH Nyakundi liria ebereirie president gore pare yende goswago chaga abekeiru bake budget yetekere gochanga gochokorie korosi gwerami gochaga ase tuacha eye omago ternaga abu omago teba ngomanyete president elaya na kiota gitoyaroka ne bamito gake onye gwasinyiru gwasaliri seino nkiogo tigero yondo korosi sawa baro sibu ye bintu bibwake gochimotwari goseba na bamito gake mwanchira ndira mangana yo. That is the language we want. Nara mwaso krega baka bande bachaga gochimbu yoma eta bande baso kama pema
oyo ndosoka naro yo narengega kwa korete ga cia serikali miaka ibere tuchiri koros busani ukabutua ngwajaga machogo go chago mene nyakundi go chago gotiema ono mujumba ochorire, he must be respected na ende kerare buoya, he must be respected na kera muga kongwa ngambu ya mono matanga ya acha mene matanga ya acha naenda po abuya lakini amotebia aigambu ya gochi arenge boge tutu njidima etie binde go sema kore bwana rimbi ya mono sana nyasaye ti abasisen. To us as leaders, ekero JAPHETH yale gokwana buna akolire chipara buya, we felt that leadership has been brought to Kitutu Church North. Abantu bayigubuya. No eninche nateba Mungu anisaidie imbuatie nkonya abangina baito ba KISII County ingigo mofano o governor ito Mwanchu former Elvis Ongwae omoga kongwa, even you spoke in English omongino kwa na buyote bambarwa netabangina babere njego chindete royo kabere ndoche ndaro momonto goto lakini ayabono kwa wangoro ile ngoro onde kakara aleta na bonda amotebi karibu nyasaya ngomoyo lakini tindoche go siningike gabo. JAPHETH, congratulations for your good work. No kobate governor minto no kobate sie president ya ito nyasaye tigato konye chinga kichonsi torora maiso nyasaye gago chigoto ikimotu ongwaya to lead buna lead ti KISII County eserikali eitege ende mutu ego se aya mbuya mono poleni nyasaye tigase senie family.